si media abitung atum nangli tum nang hormri pen ili panangkar juopot chorolo nasi pini March 16 labangso Lamding route kilometer 4 long botanical garden lapen silviculture labangso a garden do bangso a garden mate silviculture labangke establish an inkan ke as part a record department sort pen ke longa teng bulote 1986 lapen ke 87 establish bu nasi piningan ke la soa botanical garden mate silviculture ninkan flickep kepleng lo non pini nili labangso forest asai hemadung along kangni pen itu verification det pen dak nang litum media thengno nili keneng jenang ko bangkela pulo nasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sir lapen ke tim Karbi Anglong Ratchari asong doan Hamphang asong doan NGO asong doan nili bangso pini jon verification along sorgari gambura hisab daito doko koprosi nili phan revenue secretary sir pen ta nang sorgari gambura chedu do nai chelang nai pusi nili ladak pini labangso sai jon verification along nili methang daito cheklem si nili verification long chetong dun pen hako expert labangso establish cheng labangso record teng pen pilar kadok ave kelong labangso nilitum lang amlo nilitum along John team ke SO settlement officer dolo forest officer tum ranger dolo lapen rat tum tadu la soteng si verification lo lasi pini nili pachini kang tung bang ke lahan lo pini Karbi Anglong authority lapen ke Hamphang asong doan lapen ke Ratchari asong doan ta dipuadung labangke a garden mate longli thi muchot pulote la botanical garden lapen silviculture anlo Lamding route long do lapen jui meme dam meme anda ke dak do lapen difu tot from arada tum ilitum difu ge do tum ladak akenang sot chujun chuku punoy ma kapre ka kam punoy ladak lo en long thingpi genang sot thingpi teng prang en long forest sor pen thingpi pen luru en long lo en long lahai penang akerap dolo lapen bangso alang ta kang bob pen ladak pen la so alang bob se ha lulang so lipon se ha dak non SDC office adung flyover a ber si li si ha di fulong si chetok lo lapen lang ka do ave punoy la si dak di fuge do tum mate la so arjon ke do tum lang ta ningkan arjon da thep the dil tum lang ka do ave ta teri chulong lo lapen penang ali ke long lo ladak la so forest ke do joy ne pen ilitum raratum nidlitum baliram terang arong arat punoy ha ke cheng pen ke chongdat na dunatum mane ke forest guard mane forester non retired ami dok dak laan da kelong dunatum dolo sakuri da pita dolo sida pini jon verification dokok pipo si donang kok ma pulote la so forest along penang an illegally kachiraya tumphan bor ilo nili sorgari gambura hin ben ge thang da chini dunde thang alam ta ave ta bang kachirayi bo tum ka bor ido ladak la kene dalala tum punoy mate longle dalala tum punoy ladak baliram terang arong men en pensi ladak kachirayi pan bor I lasi ladak botanical garden along a lake mata dili terang po men pensi nili non mo mondoleski tum ben birta ke long ateng pute pota kuri da chirikep posepu nasi nangli tumaphan pini nili media long pachini ke la so dili terang ke pining pen ki thitang ningkaning koi bakta dolo thiar lo la so minute ke la pen la so forest long si aprang chongdat dun long lo
amada phi bangke la so forest long alang iribu bamat piso somian no nonta piso asodolang yo ala dak iribu si aphi ke la so thilo lo la si non thilo da phi komatong choma thalo ne komatong pitong ke claim lo ne hala so forest lek long ta anjui me lang me government tum koror atangka ke cross a lek along si apukhuri along si chirikep pota kori det pu hala daga bangke la bangke hala dili terang po men en ben sita la so bang puga velo pening pen ningkaning koy do elo thia lo lage ki thitang amen en ben si nasi la kaddo kawe alam la pen ke forest non 500 bigha lo ne 1000 bigha lo ne alang tum illegally encroachment la dak pan bom lo pinini tum ke thegam lo hemichi kimi pan bor I bom lo nasi nili kaddo kawe panta pininangli tum pen pachini lo nili ladak thang kacherap dun tawe penita we lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority tum yong si dak ICN pen la so forest yong si ko pene ingpu pen rat phan pidet po ba pene det pulote nil tum thang ka chupu donji mate ka chuningje donji alam awe sita nili tum aphan CM sar nangki pu bangela halo chu porthimi kemang wan along tame sorgari gambura tumate rong sar tuma bangke longle phelang bang langdun pame nei pen modak forest along le ko pene mane illegal encroach that mane pota kori that polote nang tum si chepachini nei pu CM sar nange pudo la soteng pen mathasi nilita pini nangle tum Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN aphan lapen ke Karbi Anglong team aphan lapen ke Racharia song doan hampanga song doan phanta nili nang pachini lo nili ladak thang kacherap dun tawe lapen nili phan ge nang pachini onde te pini mondoleski tum nili phanang hang lo nangli rong along nangli ria long baliram terang arong along forest lapen ke revenue department John Berivison du nangli nang chetong du nai pulo nili laso alam arjulong lok pen phone pen arjulong lok pen nili revenue secretary sar phanta la so lam charjulo nili phan la sono sonsi mondoleski tum nang hang kasi nili ko sono dunang ma dunang nema pu nili charjulo nangli ke dunang po hadak chilang nang po la pen ahoy ha aprang ke do cheng ahoy ha 87 alom la bang so as per la so record ateng ateng benangli thanu noi pu la sinili pininangli tu media theng no ta nang thanu no la pen nili ladak la so forest along ke nili tumbang ke ha penangan bihek pen si theganong lo ke chongdata sika ke thom pen si nili chongdat dun long lang sika ke thom pen pulote pinian matha tha la sidak la bang so forest ningkan thomkep ningkan flike barta dolo hala sot ke mane ta thiji mane encroach ji mane peneji putawe ta pinian ke la sona lam nang klang rok lo la si kupima nangli tum government tum decision NG pusita nangli tum le noi la so lam sinili kado kawe Karbi Anglong CM Sarpen Chenglok Karbi Anglong team la pen ke Racharia song doan hampanga song doan penta nili nang pachini lo la pen nili hin pen ke nili ke thang dak involved dun ke cherap dun awe so lam sin nangli tum phan tang nang che pachini dak lo la pen nangli tum government tum yong si isi pass pen penira la so forest yong si ingpudet po pusita la ke nangli tum authority tum alam lo la silan la so lam nili nangli tum phan pachini nang kang lo tar do चलो बहुत ही nangli tum media athu pen pachini nang ko kalam ke la pulo pini nilita sorgari gambura hisap mithanga rong la bangso John Berivison dokok nangke dun pen nili phanda nangke ther nangke hapta dolo piposi nangke dun lo ko piposi monong phige nang phanang thengera ji nang chokera ji pulason nili phanange puta dolo la pen ke nili phan chota kali staff moni phanda la son ki pudo asi pini nili media thengno phansi nili Karbi Anglong
autonomous council authority doan lapen ke Ratcharia song doan Hampang song doan lapen ke law and order anathu DFOC punoi Karbi Anglong SP punoi nili la so media pen sinili pachini lo nili phanjong si la so John Biribison nili ki dun pen labang so kelang dun nili duty pen ke claim jong si personally nili phanjong si na tek kopene aghotna dokok pulote la illegally encroacher tum si labang ke daitto che nai ko bang si nili pini media thengno nali tum hanang pachini lo la pen ke ladak pini labang so nangdun o tum ka de ke nili tumarong asor mata kali baliram terang rong asor mata kali inut bahini tum do putala tum ke ningkan ke bak ningkan potro ke dua tum si do la tum ke anda nili pan kali staff ana ke therda dolo sila sona ghodna dokok pene nili phanda personally nang tek la solong le alam pe ajat note la long le illegally enforcement atum sila bangka ada tu chenang policy media tengno pachini media korte rwanda me kardom pilo kardom nili ladak ke eneke range in charge temporary range in charge chot asi pini city wanglo dia folong joint verification doji kolam la ladak 5 kilo botanical garden long lasi nili tum staff tum lapen dak nili mithang mata dun lo lapen dak mondor sk tum ta wanglo lasi nitum cherap dun lo paklang dun lo la aprang boundary ange paklang dun lap lo sinon bangke parke council tum higher authority ari deng sidolo pot la kopima alang tum report pini ke pon so teng simo kopima lancholo nitum pen bangke thangda record pini ne la sonta office long ya vedelo pot odak si ajata record do erlo la pone er office long si lalo nitum dun lo joint verification panchetong no staff do an pen